Dobry wieczór. Dobry wieczór, witamy z Herzy w Łączyści Hece, to jest bardzo ważne miejsce na szlachu Kaszebów, a my dziś wezwyskujemy Kaszebizna przy rozkosterzamy Kaszebizna. Dobra, jeszcze raz zacznę. Jo, nie ma co tak. Dobra. Dobry wieczór. Dobry wieczór, witamy w Dochio Podcast. Dziś wyjątkowo nagrywamy w Hecie Pomorańców. Jo. To może jest nama przedstawimy. Jest nama Szymon Pisz i Iwo Miskłewiek. Jo. I może pogadamy też na komunikacyjnym wykluczeniu. Rzeknij mi Iwo, jak ty tu dojechał? Ja tu dojechał dziś baną, dwoma banama i kłeła. Z Sopłetów jechał. Zacznijmy tak jechał, to nie mógł auto jechać? Ja mógł auto jechać, ale ja chcę sobie pojechać z kłeła, bo ja lubię jazdy na kłele. Ja lubię sobie robić wanodzi na kłele. To jest tak przyjechał. Jo, a rzeknij mi, jakby była taka możliwość, żeby tu przejechać autobusem, to by przejechał tyły autobusem? Wes, może że jo, ale jesteśmy na barabunach i to na takich barabunach, że to nawet kaj nie je we wesele, no to je płeza w są, tej, no nie ma taci za możliwości i to nawet myślę, że to nie jest tak zacha, że komunikacyjne wykluczenie i tak dalej, że straszny zacho, bo to jest nyterny, że na taci parabuny nic nie dojedzę, ale fajnie by było, gdyby dojeżdżało ze zbleze, a nie, że nybleższy bana dojeżdży do kartuzów. No jo, prawie masz rekt, bo my dziś będziemy gadali o wykluczeniu komunikacyjnym. Dziś coraz częściej są o tym gady i po prawdzie, można czasami, ja mam wrażenie, że jest takie ponadpartyjne porozumienie, że z wykluczeniem komunikacyjnym jest biotkować. Jo, to na przykład Lewica wiele gadała tym, ale też PiS w jakichś wyborach, w relacjach to dało. PiS organizował busy, żeby jak ktoś chce zawelować, a mieszka ze na jakichś barabunach, żeby mógł dojechać do welownego miejsca. I generalnie to jest bardzo fajna inicjatywa akurat. Choć je wiedzieć, że oni to robili dla swoich celów. Jo, kuli z tego programu weszło, po prawdzie Ciężko rzeknąć, bo to nawet jemu cieti, że welowne frekwencje zanoli go od wiodra, że wiesz, źle je... Co, jakieś szlaga, jakie taci deszcz, jakie taci wiatr, werwańc, to co, ledzi je mniej w komunikację? Ledzi na relacjach ze mnie, bo nie chcę im sam wychadać z domu, a źle je jakiś belny wiodro, ciepło, piękno, to też ledzę mogą być zes na wakacjach, zes na wyjazdach, zes nad jezora, zes tam i nie chcę iść do lokalu, do welownego lokalu. Tej wiera na relację jest lepszy wiodro, taci ani za dobry, ani za lechy. Wiesz co, ja bym nawet nie szedł tą relację, ja bym to łystał przetransportce. No wiesz, Jo. to są, No to akurat... na relację no dojechać. To akurat my weszli z takiego punktu, że to są parłanci i myślę, tak wiesz, fajnie poreszać też taki parłanczony temat. Generalnie politycy chcą dbać o biotka z komunikacyjnym wykluczeniem, tej mogą sobie zaskarbić głosy ludzi. Jo, no to ty masz recht i po prawdzie ja myślę, jaki środek transportu byłby remedium na wykluczenie komunikacyjne przydną u nas w regionie w Płemłezim? Może zacznijmy o Kłele, bo ty tu przyjechał na Kłele. Jo. No i ty myślisz, że ledzy można przenący tak na wdór na przykład Holandii, że tam na jednego obywatela przypada jeden przecynek łesem ze są tych kłeła. Jo, ja widzę kłełów jak ledzy i pytanie, czy tyły na Kaszebach by te kłeła przeszły. Je tak przetoczy tacy statystyci wezwyskania roweru metropolitalnego Mewłe i największe wezwyskanie to je wiedzę tam Trzegard, to je Gduńści Prusztyś, a najmniejsze wezwyskanie tych kłełów je w gminie Serakłejce. Ledze jakby sa nie przynancyli też. Ja myślę, że to za tym, że też A to w Serakłejcach są te kłeła? Ja płyprywdzę mewo, płyprywdzę łed pruszcza do Serakłejców, możesz na mewo przejechać. Ale że? Jo. No, wiesz. No, pamiętaj, że wiesz, no nie każdy jest tak wysportowany jak ty i
I nie wiem, czy dla wiele ledzy nie będzie taką przeszkodą nie do przejechania. Grzepy jakie są na kaszebach, bo tu jest równak to zróżnicowanie terenu. Górka, dół, górka, dół. Jo, no, jem z inszej głędzy lub pomyży głędzy je o wiele bardziej płaskłe. Skądka dokładnie? Jem z łyści. No, prosto z gardu. Jo. Z ustrzy nie żadne pustrzy. Nie. Chociaż kiedyś w łysce był taki płet, że ustka pustka i nawet na tyflach wjazdowych tyflach dodawali P przed U. No bo po prywze to nawet dobrze ładny charakter płeza sezona, ale... Ja, płeza sezona, no to słuchaj, jak ja by chciał na przemiar, no tu jest hecie, to je wiedzę, to są barabuny, to stundka dojechać z to prywdze, to blues transport juczny nam łestuje, piszko jest, a no prawie. Jak dojechać do Ustrzy na przemiar z Gdańska? No to jak dojechać tam? Jo, ja może taką historię a propos tego rzekna, bo ja mam beti kiedyś w młodzieżowym sejmiku pomorskiego województwa i tam bele ledze z całego województwa, bele ledze i z Chłeniców, i z Płetbrus, i z Trzegardu było wiele ledzy, i z Płycka, tam z Płycka i był z Łyści. I nawet ledzech terni mieszkale na barabunach ze skłele brusów, im zajmało mniej czasu dojechać do domu nigle mnie. I w jedno był slidnim doma po tych wszystkich płytkaniach, bo to może... Dlaczego do Brusy jechać dojechać z Gdańska niż do Ustrzy? Akurat to tam nie było może najlepszy jakby takie porównanie, bo ti ledze tam z Brusów z Łekłeligo Chłenic jachele autoła, ale tam też są... Tam jebana. Czy w Łusce jebana? W Łusce jebana, po prywdze po Łejnie, bo przed Łejna jechała z Łyści w 3 cierenkach, który leno w jednym cierenku. Tam... Do Stopska. Do Słepska. Bo w Łysce to resa nie kończą, one jadą dali do Łejska, ale to cywil nie pojedzie. Cywil może pojechać leno z Łyści do Słepska. I one są, te bany są blues w sezonie, czy poza sezonem też te możesz dojechać? Bany jeżdżą od 2019 roku codzienno z wyjimka jakichś remontów albo czegoś i one jeżdżą tam co godzina, cielene razy dzienno to jest bardzo fajn zacha i wiele ludzi tego brakuje, korzysta z tego. Mamy też autobusy do Słepska, ale tycie letaci, że w Słepsku, czyli jeby chcą jechać do Trzegardu, to ze Słepska torę do Łyści do Trzegardu płacinają w tym samym cierenku. Tej nie może pojechać z Łyści do Trzegardu tak prosto. Teoretycznie byłoby odwrócić lokomotywa, żeby i zawracać. To jest problematyczne. Tak robi. No i tak też było, słuchaj, tak było często w kartezach i w kartezach weszło na to, że jak wybudowali tą PKM Karachi, zrewitalizowali banową lenię, też na początku ludzie się zastanawiali, czy to wyrtie inwestować w banał, a się okazało, że na dystansie z Kartez do Gdańska są największe wzrosty pasażerów i tery Łeni też prawie zrobili taką łebwodnicę, banową łebwodnicę, żeby nie było takiej sytuacji, czy to kiedyś, że jenut przestawiać lokomotywą z jednej na drugą stronę. I ten prywdze transport tu w wystrzydnych kaszebach, tym banowi, Łen tak ruszył i je widzę teryska też bardzo bana do Serakłejców i nawetka, jak my będziemy w przyszłym tygodniu jechać na Idreszci, nagrywać podcasty z Serakłejców, no to Łena ju wie, że Łena nas łestowi w kartezach. I taki myśla, jem takiego po zdrzadku, że na bany nie można żałować detków, bo to jest chłodszy transport, to w kwerkach nie stoi, to możesz sobie pójść do Shituza, rozprostować nogi, możesz sobie na przykład coś przeczytać, no to tu jest ta dobywanie nad autoą. Równak auto to jest
autu to je welnota po prywze, ale myślę, że bana je, tak jak kiedyś, bana to je baro wyżny zacha i nie może skupić na nią detków, a na szczęście tam na je samorządzena tam podpisa tak pozwólny banowy pakt i do nowe lenie to też jest połączony z budową tej atomowej elektrowni tam kuele Żarnowca, nie? Jo, to też mdze wielge zacha. Generalno to poprywdze je łedrzewiani z tyrech banowych liniów, chterne były nieużywane. Ja wyrtie może tu podczerknąć, bo może nie wszyscy nasi słuchacze wiedzą. Równak w Polsce bardzo często na rozmaitych kartach je widzę, że były zabory, że był Ruszci, że był Pruszci, czyli niemiecci i że był Austriaci. I w zaborze w Pruszcim było Nywicy tych bansztreków i za tym medzy, co w Pomorszym województwie, mamy bardzo wiele niebezweskonów linii. Ja cię nie wiedzę, jak Niemcy wyrechływali, że linia tam signie na 100 lat, no i po 100 latach nikt tam nie inwestował, no i większość z tych linii była zamkły, ale teraz fajna tendencja, że jest odbudowywy. Jo, czasa jest tam remontuje, a bo ja też pełnie nie sowiece, ale mało kredle po prostu te sztreci, bo to je żelazło, to może łyżec Kuelse w ZSSR. Prawie tak jak je płedł ten przetryw Kuelmie, tam Kuelłyści, tam je tak pozwólny szlak zwiniętych torów i to je fajn. To jest szlak zwiniętych torów. To... Jo, bo tam szła prawie bana, były sztreci, ale Z Ustrzy do Kątka? z Ustrzy w stronę Smołdzena. Smołdzena, a to tam ze Słowińcem mieszka. Jo, prawie jo. I generalno tam je stegna dla że może iść piechti, że może jechać kłeła, tak fajn są też kryjmalenci. A to miał jachony tą? Jo, jemu jachuny, je tam baro często jeżdża, baro często. Tam są leno tykle, że dali tam bleży Smołdzena, to tam prawie, to jest dość zaniedbany tam trasa i może bezpieczna całą szkołę przejechać, ale jo. I myślę, że prawie bardzo dobrze, że jest ten taci renesans bane w Polsce, taci płemalinku, myślę, że to tak sadzieje, przynajmniej w naszym regionie. Warto przybliżyć, że wedle statystyków Nywic, mieszkaniec na igłę pomorskiego województwa jerizeje baną najczęstszy z wszystkich województw. A, to ja nawet nie wiedzą tego. Jo, i tutaj stolemny dziel ma nasi nazemny metro, tak w cudzysłowie rzekna, czyli SKMK. Jo, nie myślę, bo ty nie mieszkasz w Łódce, teraz ty mieszkasz w Sopłetach, jo. Jo, i ty często wyzyskujesz SKMK? Tak po prywce to codzienno, nie? Na Łódź-Błewnia z Łódź-Błewni, zesijesz tam po zajmach, jak chce pojechać. Nawet na pisze. I mam ciebie widzony w internecie, że ktoś napisał posta, że dlaczego w Ameryce się nie inwestuje w bana, że to jest taki fajny westrzuk transportu, że może codziennie go używać, żeby dojeżdżać w różne place i błędlim. I ktoś napisał, aha, ju widzę jak jada na kupisze banu. A ju prawie to robię i nie jem je durni. Dobrze wiemy, że wiele ludzi jedzą na kupisze banu. To nie jest nic nienormalnego. No nawet Galerią Metropolia. No to o, Metropolia to jest w Łeglim. Metropolia zrobiła sobie jak wysne banowiście. Kwejo, w Łeglim Metropolia to jest bardzo ciekawe miejsce, ale to... To dojdziemy do podcastu. Jo. Ale też kwele tego banowiszcza, myś bałteską galerię, tej kwele banowiszcza też chcą stać krumy, bo to są łapucy, nie? No jo, poproszę teraz o bardzo ciekawej stacji też rzekną, bo to jak Duńsk Wrzeszcz, ona zyso ma taki status stacji przesadkowej,
Że Jo. jedni bany na dragą, wiesz, jaki chodzą na Gdyński Uniwersytet, to jest co jechał ten SKM-ką i dali we wrzeszczu przesyłka i jakie miał tam wirtel albo wicy czasu, tam było jeszcze coś zjeść, albo nawet kupi się tak jak ty kiedyś. Jo, no, Ja, a jak wiele ledzy można tam drechów płetkać. I Ja nawet- czasem to i tam nawet na wrejach był. Ja. O, nawet Kadzisa se przeszedł na wrzeszczu z jednej bana na drugą bana. To i wiem o czym to kiedyś, a i też wiem, że tam idzie płetka z ledzy, bo je tam nawet przetrywka może z płetka z ledzy, no bo to je taci miejsce, gdzie ledzy się mieszają, nie? Ze wszątka. Jo. Jo, kasiebie, kłecewiuce, przegardzanie. Jo, i lecę z całej głowy pomyżigłe i całej płelści, a nawet nie z płelści. No Jo. jo. No bo kwelnaje to ta bana je tacim pewna z serca komunikacji, nie? To je taci jedna z najważniejszych rzeczy, bo płe miejsce, tak płe trzegardze, jak chcesz gdzieś dojechać. Masz autobus i tych autobusów je wiele. Jo, myśl autobus i autobus je fajn. Dopóki nie chcesz jechać w godzinach ciepłych, albo nie chcesz jechać z dali. Chcemy rzeknąć, że chcesz pojechać z Łesowe na bramę, na Wyżynną bramę. Oj, Maryśne, to widzę jak głedzę na autobusach. Jo. A jak już dorechujesz głedzene szczetują? Jo, no ciep, nie? Głedzene ciepło. Jo. Jo, to i myślę, wnetka dwie głedzene można jechać. A tu je bano, chłódko jeszcze może. Myślisz elektrysze. Elektrysze są bardzo fajne w środku transportu, ale z nimi ma ten problem, że one też tych sztopów, tych kwerków nie zwiorną w jedno, bo równak jadą też tyma ulicama. Nie, elektrysie mają w większości w Gdańsku gwysny torowiście. W większości jo, ale równak też stoją i też parłanczą, nie? Gdzie są skrzyżowani, gdzie są różne zachy, a bana je całowno niezależno. I myślę, że to jest tak ważniejsza rzecz, nie? Źle chcesz coś dojechać i prawie niedawno ogłosili, że PKM pełni tam, że są już miona stacjów i jak to się zeszło, że je tam glejt do budowy. No ale ja nawet widzę, że na Woruni, że w Woruni będą błyżyć nawet budynki, pod ta budowa, ale że ona zacznie się za jakieś 3 lata. Jo, a co jest ciekawe, że to nie będzie bluz na ziemi, to będzie na wydzich wiaduktach, to czasem też będzie pod ziemią, to to będzie tak kusk za metrą szlachływać. Zresztą, co jest ciekawe, słuchaj, pierwsze SKM-ci, jakie były w Gdańsku, to one to były jak no reparacje od Niemców, bodajże, nie chcę cały rzec te ryska, z Berlin ścigły metra. I to było jak no reparacje i one były przerobione na to, żeby one tam nie były zaselone tam sztrumał tak jak metro, ale no jak bana. I to były prawie pierwsze SKM-ci. A to ciekawi. Jo, a jeżeli ktoś z wami ma za wiele detka i myśli nad czym tu zainwestować, to im łega doradzić, żeby kupować zemiał, kwel planowani PKM pełni. Błe, co je widzeć, zemia bardzo zdrożała na przestrzeni wielu roków, jak była ta pierwsza PKM-ka. I jeżeli je osiedle heczeszcze, kwel bane, to ta zemia wicy wyrtny. No Bo lezy jo. też bardzo chętno wybierają. Netyż, to ci przydnotowi myślenie je. I wiesz, w Jednowicy tych leniów, tam prawie w strona Żarnówca z Syrakwejce, tam też z Syrakwejce i w Łeglim też będzie modernizowano lenie tam w strona Kłestyżne z Łesowe O, tam to nawet kasztrum będzie. Sztrumbandze. Za tym nasze województwo kupiło tacibane, które chterne mogą być na petrolka zasilone, a mogą też być na sztrum.
No to je... To trochę jak te hybrydowe trolejbusy w Gdyni. Że też mają to zasilanie z jo. serca, a mogą, wiesz, nie Jo, muszą. mogą same dłączyć. Jo. Tak co myślę, że generalno wszędzie miałby być sztrum. Mam w ueszłym roku byty w Suwałkach. Jak se tak zazdrzy na banę do Suwałków, to ta tam z Trzegardu z Pomozigła do Ełku i idę normalno dojechać. A jak Ale chce tam nie ma bany z Suwałków do Ełku. Nie, ale... Nie ma. Nie ma. Ja mam taką ciekawą sytuację. Słuchaj, Prawie nie ma. Słuchaj, my kiedyś pojechali Intercity do Suwałków, no i my tam nie mieli jak wrócić, no to my tam rozbili obóz ku Elbanowyjścia i my nie sprawdzili na kartach, że to jest tak krótkie, ten Ełk do Suwałków. Ja, I my pojechali... 150 kilometrów. Jo, a wyobrazy są, a do Białegostoku kulije ze 150. Ja No i jak my jechali z Suwałków do Białegostoku, a później z Białegostoku do Ełku. Prawie To jo, było tak często był ten sieku. i to do czego chcę dojść. A, Jo, ale dobrze, że to my rzekli, że Generalnie... Tam ja generalno... widzę z granica po zaborach, bo Ełk, jeżeli jest to nie myla, to był w Pruszczym Zabłęże, a Suwałki z Suwałki były Ruszczym. w Kongresówce. Jo, prawie jo. I za tym to nie jest połączone ze sobą. I tam w Ełku w Łegli mnie taci tykciel, że jak chcę se jechać dali, to je to leci mi wczasni gydył, co je w Słepsku, że trzeba, że je nut lokomotywa wracać tam, ale jak chcesz dojechać do Suwałków, to je wielki tyciel prawie z tego, z tej przyczyny, a już z dodywkowi przyczyny leci miej drechłowi, że jeden chłop w Suwałkach, jak my tak myśleli, dlaczego tu je taci tyciel sa dostać, że tam prawie nie ma strumu. Tam No. nie ma strumu. W Ełku nie ma? Nie, w Suwałkach. W Jak Suwałkach. nie ma? A Intercity, te co z Warszawy do Wilna jadą, to one przez Suwałczy jadą. Nie wiem, mnie ten chłop gadał, że nie ma strumu i po prawdzie tego nie mam sprawdzony w internecie, może on sam milił, ale wiera nie ma strumu, może są... My to dla was sprawdzimy, po następny dochio bandy z Suwałków przejedziemy tam i my to sprawdzimy osobiście. Nie no. No nie, co ty na Podlasie nie chcesz jechać? Jebbe barochant, no Suwałci to nie jest Podlasy. Jak to nie? No w nie. Podlasie my wiemy. A w Podlaściem to wiesz, w Śląskim je Częstochowa. I Sosnowiec. No tej to sanie parłanci w jedno, ale jeby barochant, no baro lubię Suwałci, to jest baro fajne miasto, je tam mam bety 3 razy, ale w każdym razu może te Intercity może są Intercity na benzynach, to wie. Może jo, nie wiem. Choć to by było bardzo ciekawie. A wiesz, masz recht, słuchaj. Jedziesz, miał jechonym z Wałbrzycha do Krakowa i to tak wzdłuż Sudetów i miał jechonym Intercity. Ja ci był na Petrocha. Jo. Tej wiera tam też takie, bo myślę, że... Ja, bo tam czegoś był sztrum, równak jak Niemcy to zdobyli, nie Niemcy zdobyli, boże, jak Ruscy to zdobyli, to oni sobie to rozkradli, wzięli do Sojuza, dopiero teraz to są odbudowuje. Jo, bo chyba mnie lokals nie łekłamu, nie łełgu, ale... Że co chcą szpłert zrobić. On był taci miał humor. Kto wie. On nama gadał, bo to było na Celtowym placu. I on nama tam z nama rozmawiał, że tam gadał, że my nawet jak my by chceli, jakby było ze mną i w Łeglim, to my nawet możemy ten celt rozstawić własnie. Jo, taci fajny chłop na Celtowym placu w Suwałkach mieścim tam z mieścigłego Strzutka.
jo, prawie też tak jak jesteśmy w tym temacie suwałków, to taka delikatna dygresja, jak teraz jechał tym kłęła prawie z Kartezów do tego placu, gdzie my teraz jesteśmy, to mnie to tak bardzo szlachowało za tym regiona Suwalszczyzny, bo Czym to szlachuje? wiele... Krymalek? Czy... Jo, Krójmalęg, wiele grzepów, dołków, są te jeziora i tak dalej, i też te krzyże, kapliczki. Tam, tu na przykład są różne miejsca, gdzie coś jest napisane po jakasiepsku, są te wszystkie krzyże, tu te krzyże są nowe, tam z 2015 roku, z 2012 roku, a tam na tej Suwalszczyźnie są stari, tam z 1890 roku, albo coś, są po polsku, po letewsku, tam Po białorusku też są? to nie ten region, po białorusku są bardziej na pełni. Ja myślę, że Podlaszu to my drogą Krypionka Podlasim to my mogliby nawet całą serię zrobić. Już zresztą kiedyś na YouTubie nagrał serię Podlasim na swoim kanale, ale na Karnylu, ale to swoim Cię ma bardzo serdeczno na Karnyl. Terrus. Karnyl Terrus. Jo, link może być w opisu. Ale... Płewrusk. Ale... Nie, no, Gdysa i lęk i płewrusk. Jo, są dwa miona. Dobra, to my lecimy na Krypionka Podlaszu i do ucieczki. Do ucieczki.